Kagaya ng pagkilala, ito ay nagpapatunay na si Florencio Pisares Infarial Jr., Project Development Officer 2, Department of Education, Panggen Abra, ay napili bilang semi-finalist para sa Gawad Pag-asa bilang pagkilala sa kanyang natatanging paglilingkod na may puso, dangal at galing. Maragsakan naklauna, idi ubingak kitahan ko na padpadasan tinaribribunan, tatalakaya ko, sanak lamaikan iti award. Uray no, dilaan ko best in smile, awampay, idi. So nga tatalang lakayak 55, tatanak lang mawardan. So nga makakatkatawaan na nga makaragsakan nga tatangal lakay, tatanak pa nga maawardan. Pamigbig, ken panangital o iti probinsya. Kang ronaan na iti Departamento et Edukasyon, ti subad ti pamadayaw, ang naawat ti DRRM Coordinator, ani Florencio John de Farial, iti Gawad Lingkod Bayani, manipod iti Civil Service Commission. Ti Gawad Lingkod Bayani, ti Civil Service Commission, ket maysa a pamigbig, kadagiti empleyado ti gobyerno, nga daan na idumduma a kontribusyon para ti pagimbagan iti kaadwan. Nabingay daytoy iti talo a kategorya, Gawad Pag-asa, Gawad Dangal, ken Gawad Pangulo. Bulan iti Enero, idi na-nominate ni Refarial, babaen ken ni 2023 National Dangal ng Bayan Awardee, ani Mary Hazel Ballena, gapo iti naisang sangayan a kontribusyon na iti beneg ti edukasyon. Makita kami kanya na iti potential, iti may isang empleyadong agsakripisyo, agtrabaho beyond his duties. As DRRM focal person iti Schools Division of Abra, ado dagiti initiatives met nga aramiden na para ti pagsayaatan dagiti wing, empleyado, ken manusoro iti Departamento ti Schools Division of Abra. September 29 itaatawen, napadayawan ni Refarial ti Gawad Pag-asa iti babaen ti individual category iti Rehiyon Cordillera. Gapo iti kontribusyon na seknan ti innovation, ken kinasagana dagiti agad-adal no bilang adda dumteng a kalamidad. Coco Helmet, panakaipatakder ti Temporary Learning Shelter wenno TLS, ken panagusar ti two-way radio dagiti sumagmamano a nairubwat a kontribusyon na. Para ken kuana, saan na akalikagom ti pamadayaw, ngemket di, kayat nalaeng ti mangipaay ti pudno a serbisyo iti ahensyada. Apol nga adda puso tayo nga trabaho, dedicated tayo, hante nga bilbilangan, di ay oras, ay may paay tayo, no, da extra tayo nga oras, ipaay tayo nga tumulong para iti pagsayaatan, iti kaadwan, haan laang nga di pagsayaatan tayo, nga agtrabaho, no, di kat ti pampanunutan tayo, no, niya ti may paay tayo, may contribute tayo, iti kaadwan, tapno sumayaot, iti panagbiag, kan sumayaat tayo amin. Manipod iti 10 a Regional Gawad Pag-asa Awardee, may sa isuna, ang national semi-finalist iti Gawad Lingkod Bayani. Nagyamam daytoy kadagiti amin anang tedtalek, ken suporta kanya na, ken dinawat na nga agserbi ti pamadayaw, nga inspirasyon kadagiti pada ng empleyado ti gobyerno. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.